Bakat nah nih. Aduh. Ini nyonya apa? Ratu, ida dané sareng sami. Om Swastiastu. Ratu Gargita manah titiang lamun buka jani té kénten. Napi sané mawinan? Polih lantas tiang aturang ring rahajeng ida dané sareng sami. Ping kalih ring susuhuné sané katurang puja wali sané mangkin Ratu. Niki cepan-cepan tiang mriki. Ratu kadang tiang ampun suud salonarang niki. Lama tiang kéto kena. Kat sirep tiang sanya anu sanda. Kepupung lantas to kénkén. Srep majalan tiang, encap tiang ké ngajeng, aduh, adi kerok-kerok basangé, seduk lah kéto. Singgah lantas tiang, singgah apa dané di sengon tiang singgah. Beli lalapan tiang, tiang beli lélé sih. Mas, Mas, saya beli lele ya, Mas, saya lapar sekali, saya mau makan, saya mau lelenya satu ya, Mas, pahanya. Utang gedé. Ya, coba, Bu, ya, meli ayam goreng, pati takona, mau paha apa dada, Bu, mati, pati kéto, tiang nama kita kan pan lélé. Bingung masé, Bu, bingung masé. Léléné matas yang abang, Bu. Mak, Mak, mana paha lélénya nih, Mak? Kéto tiang sing masih nawang ten kadén pan. Loh, kok saya yang ditanya, Mas, yang punya lelenya? kakétang. Kedap aja. Ya, ya, Mak, saya goreng lelenya. Goreng lele, goreng, goreng, goreng. Goreng-goreng belebang lantas. Ini, Mak, lelena sudah matang. Bot uko jemak tiang lele ka ajan tiang. Kumis sing misi, Pak. Coba, Bu, meli lele sing misi kumis, kéngkén perasaan, Bu. Lele mata, berarti lele cacak yang banget, dong. Mas! Mana kumis lelenya, kok dak ada kumis, dah berarti lelenya cacat ya, kakek tiang jang. Jadi siap, aduh, tiang apa, Bu, temas, aduh, Mak, maaf, Mak, lelenya perempuan, Mak. Ini kena lele luh lah deh, Bu. Yang kéné carané, Bu, yang dot nawang lele luh, lele moni itu kan, yang goréng lele, yang nu ngatut kumisné. Berarti lele moni ya. Yang ya, yang goréng lele, yang kelés kumisné lele luh gitu. Ya, Mas, makasih, Mas, kakek. Kalau begitu, begini ya. Tadi begitu begini aja. Kita maksud tiang yang cara Bali, yang kéto, kéné nah, kéto Mas. Ya, kalau begitu, begini ya, gitu. Kalau begitu, begini ya, Pak, Mas. Nanti kalau ada lele lagi datang bulan, jangan ditampah ya. Ya, nawang ada lele bajang, Bu, pedalem nah. Ratu niki sampun titiang dados napi adané peduran niki. Ngiring titiang napi wastané Dayu Datu di kita di Kuta Mumbul, Bukit Mumbul dan wastané niki. Ni jam kali kuda kadén titiang ajak Dadong Rero penglingsir tiang dan itu. Koné masih pusuang polong kéweh tiang ajak penglingsir kéné to. Dong. Dadong. Pang wénten ajak tiang mau timang wirasa sané mangkin to. Pang sing ngénggalang ujan. Énggal-énggal dong dibantos ida dané dini dong. Yé, nah, dadong tiang nak pragina, Bu. Pelih di tengah basang, Bu, sing ngigel. Yang Bu kambal angkén, yang ngelentih, banyak anu ngigel, gitu. Ibi kan ada apa adané, ada busung ulung uli di anu jinyuh itu. Kasuak, gitu, yang ngigel to nak pragina, Bu. Nyuh ulung, masih ngigel. Ngigel, ngigel, Bu, yang énténg. Cicing makerah, anu, ngigel masih to. Nah, nak pragina, Bu. Coba, coba yang anu gambalang pecu ya. Pakai dada. Nah, pakai dada. Mawi genam ngasong. Sembah titiang, titiang ring Sang Hyang Pramatur Raja, duh, beling lumut, Ibu. Wih, jero sing bersih lumut di pura niki. Ring Sang Hyang Pramata Rasa. Aji legu, aji legu. Adéng-adéng to, adéng-adéng to. Pura Taman Sari Dadong Rero Aturang. Malarapan antuk solah. Geles bagian. Ayo, cai semangat. Ida Betara sampun séda, saba bojo entungang itu lepak. Dari sampun magingsir dumun, ten saba malih. Asalnya punya bakti dasar mayatnya. Awas, awas. Nah, panggilan di sini kan karang ya, jadi kan. Ya kali aja tiang 6 bulan kan terus yang nggak ini dong. Mas malu 6 bulan malu nih tiang itu jadi ben. Maring pura Taman Sari, semeton Banjar Losane ngaturang ya. Sangkene lascarya. Kramane mayatnya. Ngoyong, ngoyong. Engkén, no? Celana keles nih. Ini tali celana kejepit ya kulun nih. Aduh. Engkén, no, tenang. Nih, tali celana ada kejepit, tidak bengong. Oh, aduh, aduh, naik apa dana tegol lah, apa cepat saya keles. Ih, isin cang macelana nih. Apa ini ngelendang jepit ya kulun itu? Ada, bisa anu tuh, wak gedé tuh, sing. Eh, warisan nenek moyang, eh. Apa tuh? Hah? Apa? Itu Sang Hyang Lato-Lato. Awak dah. Aduh. Iya, ini belus kita dong, enak belus kampret nih. Belus ada anak tuh. Aduh. Om Swastiastu. Rahayu sareng sami, kirang sira manten daging tengkuluk. Nah, nika wénten tas kresek daging. Apa sih tamu? Mana tengah-tengah selantas. Hah? Tengah-tengah lantas. Sing, yang mau diajeng di pura sing wau lagi tiang sampun nénten ngelantur hujan balas Déwa Ratu mengkutuk ke tinggi di lampu merah bypass nika. Ngantos petengan niki ical pih wayah. Anu dan anu di susunan di Taman Sari kita kena. Ya kan, di jabo jrek, anu pesu mangku bior. Mengku sangit bior. Pih, Déwa Ratu tiang masih cok ngergap ngenyit gupuk atlu. Nunas ica ring Ida Batara Batari Siwa Bukoya ring Taman Sari yan yukti Ratu sané ngundang Maha Sang Hyang Catu Sakti, Prabu Sakti Maha Kuasa ring jagaté. Wibu Sakti Maha Wénten ring jagaté, da jadi pura teka di kantong, teka di celana, ada Ida Batara. Kriya Sakti Maha Karya. Maha Karya. Janana Sakti Maha ring sedeng Ida Batara, apa kané aturang lascarya kéncé Ida Batara sampun uning tiang sangkaning lascarya matur mayah jag Déwa Ratu jag nang prajani. Oh, saja, saja. Dija ring Arya. Ada pinodalan nginang bulan jag mai ada dadong. Ada ben di kamar sesani sing engken. Ada orang meceki. Apa gedé? Generasi muda Losan, tepuk tangan untuk generasi muda Losan. Luar biasa. Jadi Ini budaya kreativitas melestarikan seni adat, tradisi dan budaya. Budaya. Dadong Angop tuh. Lah, gamelan baru nih ya. Baru, baru. Baru saja man hibah apa beli pedidian? Aku lihat man ngidih. Ya meskipun man ngidih kan hak rakyat. Makanya raihlah prestasi, prestasi. Prestasi. Jangan pernah bergaul yang negatif. Minum boleh, tetapi jangan terlalu banyak. Jangan minum yang keras-keras. Contohnya? Minum yang lemek-lemek aja. Apa itu? Jangan minuman-minuman keras, yang kelas bawah jangan. Kelas, jangan. Kelas atas. Kelas atas. Apa tuh? Ya, jangan. Cara bercanda, ya, apa? Apalagi bergaul yang negatif. Negatif. Hindari, lepaskan dirimu dari yang namanya narkoba. Narkoba, nawang narkoba. Apa narkoba? Apa narkoba? Hah? Iya. Oh, sendal. Narkoba. Aku lihat nawang narkoba. Nawang. Nawang narkoba. Ini takon, nah. Apa sih nawang? Ini nawang. Apa? Narkoba. Pindah. Ini nawang narkoba, bojog. Coba nang jangan deh. Apa, eh? Narkoba. Narkoba dan narkotika, psikotropika, barang-barang adiktif yang bisa menghancurkan masa depan saraf kita. Oke, cocok. Say no to drug. Katakan tidak sama narkoba. Narkoba, no. No, no, no. Sing nyak kompak, eh, nih, sing nyak kompak. Kompak, yuk. Oke, seruan bersama ya. Ya, banyak kompak. Dadong bilang narkoba, no ya. Narkoba, kita sama kompak. Apa? Kompak. Karena kita, apa namanya, keluarga harus mengawasi anak-anaknya. Pemerintah, masyarakat semua bebas dari narkoba. Narkoba. Pokoknya dadong orang narkoba, no. No. Prestasi, yes. Yes. Oke, let's go. Narkoba! No! Prestasi! Yes! Narkoba! No! Tain sampi! Yes! Dan tain sampi ya, Ma. Aduh, angkal adéng-adéng, bener sekoné anu mau ngomong, melah minah malu. Yén belum, ban minah malu, melaksana malu benung ngeraos. Oke, terus. Ah, narkoba itu nak kita bau kena nawang. Cara janian nyak apa jadi narkoba, kenapa HIV AIDS? HIV AIDS. Nawang HIV AIDS. Apa tuh? Nawang AIDS. AIDS. Cang kena AIDS, ibi, ibi cang kena AIDS. Ibi. Tapi halo-halonya kena AIDS. Iya, Bang Leo cang kena AIDS. Kéngkén lah unduk kéngkén. Ah, cang, cang pacul di ruangan rumah cang tuh. Ah? Ada motor sekali kajot serempet cang. AIDS gitu cang. Ah, kena AIDS cang. AIDS. AIDS. Eh, nih. Nawang di tain cicing, eh. Lu ben gede, kang gede. Ada. AIDS itu singkatan sakit kresek AIDS. AIDS apa? A, A. Akibat. I. Itunya. D. Dimasukkan. S. Sembarangan. Oh, gitu. Ah, anu napan? Masih jadi orang tau. Masih jadi orang. Niki anggén tiang contoh nggih. Méménipun ané sesai ngatur rencana, sai ngatur ngupuk karun masih cang keluarga kena HIV AIDS karena bapan yo benalu. Tresnan yo kén dijajah ada bungan bunga luwung nak lo jegég kemo apa ya? Setata nganggo cinta, cinta lanang ukir kulantir. Apa tuh? Dijo nginep ditu kenyir. Ah. Tawang. Apa tuh? Yé, bapan nyinep jadi pecandu narkoba kena HIV AIDS. Dekat jumah tawang. Tegal telah bu madep. Aduh. Care kena delod dini nih, di sisian pasir waktu klotoké. Lah, ada apa ya, ada apa, Bapak? Ah. Aduh, cang sing nawang, koné lekad lah cang itu. Nyin, mekere lekad, mau apa dan di tengah basang, beling sio bulan bapan ini sing mulih-mulih. Dia mau mulih tawangi. Engkén. Teko berak adik dewa ratu, cang nak kena gering gerupuk bapak di terus amalia, bapaknya ini. Tuh liak, aduh, cang bapak tuh. Iya, bapak, eh. Bapak cang kena liak, kena. Bapak anci kena sakit HIV AIDS. Engkén ya. Gisi pakai dadong. Ampura niki tiang pianak mémé. Tiang pegawai negeri, tugas ring kantor. sugih. Malahan lebih maan sampingan di sisi. Nyaloin dana pepesan tiang maan bakti, kéwala telahné tiang sing ngerti. Tan bina buka porotin berereng. Eh, apa tuh? Cara bébék tambah nginjil. Aduh, ambayan ada kumat. Ambayan kumat. Apa mara kéto kena semangat mutung nasi bajang-bajang dan ini bola dong lentok dan. Dadong ambayan balen song dadong. Aduh, bapak ngemalen kéto. Kena sih semangat gitu nanya. Mana kan ada gedé, nah. Nah, nah, nah. Tan bina buka porotin berereng. Gaji telah di sepiring, batin tanah telah di kaping. Kurenan wéwé wawa. Adi wéwé wawa. Kurenan wéwé wawa. Tangi, tangi. Kurenan wawa wéwé. Wawa wéwé. Kadang jango wéwé wawa. Kurenan wawa wéwé. Yén kurenané lagi pipis baat limané. Yén nénten wetris, yén limané nyelokin. Satu setak tali, selukang tusing merasa, selukang tusing merasa. Yaning jelek merasa. Aduh, ini. Apa jelekné? Hah? Nggak nyelak, nyelak ATM. Nyelak ATM. Adi bisa nyelak ATM. Ya, cang nyelak ATM, cang betul pes nih. Begitu, kengken udah dong. Nih, cang kan di ATM nih, ada ATM cang nyelak pes gitu. Celak-celak cang dur kurang cang durin cang. Begitu. Cang nyelak pes. Kurang cang jit, cang celak. Celak, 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 celak jit, cang pecup, wis. Celak, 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 celak jit, cang. Ah, jit. Aduh. Satu satak. Ini sing orang sing lucu tuh, gedé. Banyak kena gedé. Kasih bocor, mara 100 naik mobil dengan sinten. Sing kita satu satak tali, selukang tusing merasa, ané cuma payu makanta. Tan bina buka porotin bererong. Gaji telah di sepiring, batin tanah telah di kafe. Kurang wawa wéwé. Yén kurenané lagi pipis baat limané. Yén nintip wetris, yén limané nyelokin. Satu satak tali, celukang tusing merasa, ané cuma payu makanta. Apa mirip? Apa kadén teton? Siapa nih? Apa mirip lintang bubuné bolong? Pipis liuné di kantong, buka ama barerong, ngejani sing ngidang ngomong. Telahné di song barerong. Pipis telah, telah ama barerong. Pipis telah. Telahné di. Telahné di. Songné gembrong. Sing gembrong. Buklik. Telahné sing, sing mau bulu. Nyanyi nah, jadi nah. Cai becek. Oh, kita ada waktu duduk satu aja. Oh, gitu, gitu. Oh, iya, magening lantas. Bapaknya mati. Heeh. Mémén ni beling gedé sia bulan. Sedeng nyakan di paon mémén dadong ngubuh bangkung, aduh bangkung sedeng beling gedé. Beling. Dingeh dadong uling paon dadong nyakan, mémén ni mang bangkung ngamah di badan bangkung. Kéngkén kadén unduk kedewak kéto. Dong, tulung tiang dong, basang tiang sakit dong, kéto mémén. Mémén, mémén yang kéto. Oh. Oh. Sakit basang mémén yang. Sakit. Oh. Adi au, au, kéto. Aduh, nafsu cang nah. Adi nak sakit doang. Dingeh dadong doang uling di paon munyin raré. Kéngkén ya. Dong, tulung basang tiang sakit dong. Oé, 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 oé. Pacang dadong ni cucun dadong lekad Déwa Ratu. Oé, oé. Melaib dadong cekek mémén ci nang kayak bah di badan bangkungé barengan jak bangkungé. Mémén nying lekad dengi bangkung memanahan. Dadong paling icén cucun dadong. Yan sing nying dengit sing kena dadong. Dadong. Jero, tulung tiang laman tuniwang jero paling dadong. Aduh, dajan umah nyok tulungan mémén ini. Mara balin mémén ini suba ngemasin mati. Aduh, dét ya dong. Apa? Dét. Bangka. Mati nak luh kéto nyenjeng lekadang panak magantung ban bok katih tuan. Angkal do bani-bani kén i mémé sasat gumi né tanah né ya angkal nak luh ngelah panak madan ibu tanah né madan ibu pertiwi. Oh, ibu pertiwi. Apa celak apa tanam kéto menték? Kéto menték. Dadong pedakon kén nyi. Éngkén. Nanang nyi nyelak punyan biu né menték apa buah apa? Biu. Sing mungkin duren, impossible. Nanang nyi nyelak punyan pon né menték apa buah apa? Poh, sing mungkin biu, impossible. Né ibu pidan ku sandén baru eh. Ya bapak né. Éngkén. Sebilang peteng sosis celang. Sosis? Ah. Éngkén, dah. Sia bulan pianak lekad kéto hebat seorang ibu. Sosis itu kan sing celak nak kan. Man. Bin ancit bin celak nak bin. Aduh. Bon, sosis dadong celak itu mah berat ya. Ida sing bibit sosis nyan. Kamu ni kena. Celak cuma. Sosis ni berat lah ni. Ah. Tani nyoncong tanah. Udah sedang nyoncong tanah. Sedalam-dalam concong cai tanah apa pesu? Ya. Iya, air adalah sumber kehidupan. Énten wénten Cina ring sekalané Ida Betara ring Taman Sari micayang toya saking akasa sumber kehidupan iraga mayadnya niki pastika ring sajeroning kauripan nglalang swadarma murah sandang murah pangan murah rezeki laba karya sida silakan berdoa. Pan. Ha? Sedalamnya nyoncong tanah apa pesu? Ya. Iya kan? Ya. Takon ibu pidan. Éngkén. Kerang apa nyoncong kan bapaknya apa pesu? Apa pesu? Apa pesu, Bu? Takon. Pasti ya, mesti ya. Pasti ya, pasti ya. Tapi kan bedi-bedi apa? Bedi-bedi aja. Hah? Bedi-bedi. Cerit, cerit. Ada, nanti jero mangku bocah ditu ngecerit titot, cerit, cerit, cerit. Jero mangku bocah ngecerit titot. Nah. Nah, bener dong, Nit. Iraga agama Hindu, agama tirta. Angkala mungkin iraga ngatur yadnya gedé anak pastika tirtané maragatang karena agama Hindu agama tirta. Agama tirta. Seka kidungé ngeningan. Nek kéngkén. Turun tirta saking luhur. Pamangkuné menyiratang mangulencok muncrat mumbul. Crik, crik, crik. Tugas ping telu. Crik, crik, crik. Sugihan ping telu. Crik, crik, crik. Panggung Ida Dané manyama braya, pakedék pakenyem, pun abo jani makejang pada malinggih. Crik, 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 crik. Pastika sampun keni sami kacritang tirta wangsupadan Ida Betara ring Taman Sari, wau munggah. Tis, tis, tis. Sabusuet makecit, pasti tis menék. Melen makecrit aja kucing. Melenan. Yang makecit pasti turun cerit, cerit, cerit. Yang menék tis, tis. Sabusuet makecit, pasti tis. Patuh aja jema. Éngkén. Yang jema coken makecrit, tis betnas. Ngalih to kan. Boken makecit tis. Eh, walau nyilo mau mani. Kadang-kadang lo, kadang-kadang moni. Kéngkén mangan ngawain mepaan. Hah? Mepaan ngawain. Ah, yan konan mapayas, yan moni, Pak. Ah. Ya, Bapak mapayas lo kene, P, Bu, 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 tadi sih jero-jero. Nah, keceritang, Tetis sengke Surya kan ketis. Tis, tis. Nek pasti tis. Ada nang orang tis, kecerita ngene, cerit, cerit, sing ada pasti tis, tis ya, oh, pasti tis, cerit, cerit, cerit. Nah, karena sabah kita berdarah kecil Cina kauripan. Oh, nek tuun cerit. Ah, ini mati, bapaknya mati. Nyi lekad dadi jelema ubuan nyi. Adi dadi jelema ubuan, adi. Sing ngelah mémé bapa. Ubuh ada anak to. Si barengan lekad jaku cite. Kalau orang kan ubuan. Ngeling si benang pedang buat lagi nyonyo tiang sing ngidang beli susu. Di dalam dagang canang. Nyonyo ndak dongé sedot-sedot tu. Sol, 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 sol lah sing di sini nyonyo. Bukan payat to, to, to. Nyonyo apa? Expired. Bo, nyonyo na bébék di alun-alun. Apa to? Nyonyo lépék ayun-ayun. Ngeling sebelang petang lagi nyonyo. Bén ajak tiang ke bapa dan ke balé, bén ajak tiang ke gedongan. Aduh, aduh. Kéngkén jeneng inget, dadong nunas ica, gending dadong nyi. Kéngkén dong. Gending. Sebelumnya tak ada yang mampu mengajak dadong untuk bertahan di kala sedih. Sebelumnya kuikat hatiku hanya untuk engkau seorang. Sekarang kau dilahirkan, hilang rasanya semua bimbang, tangis, kesepian. Wéh, ulung, ulung, cang, ulung, cang, ulung. Ih, saja. Sapu kan. Macam ngembuk ini, ulung, ulung, cang. Sa kadang kadang nang apa kucit ibu. Melana ngempuk. Kau buat dadong bertanya, kau buat dadong mencari tentang rasa ini. Aku tak mengerti, akankah sama jadinya bila bukan kamu? Lalu senyummu menyadarkanku, kau cinta pertama dan terakhirku. Cinta pertama dan terakhir hanya cinta orang tua kepada anaknya. Tidak ada bekas orang tua, tidak ada bekas ibu, tidak ada bekas bapak, tidak ada bekas anak, tidak, yang ada bekas istri, bekas suami yang paling banyak, bekas selingkuhan paling banyak. Oh, gitu. Bukan itu doang. Nyidang gedé amuné, ulian tiang nunas ica. Dugas Kajeng Kliwon nyitan. Pang nyidang kan tiang buang cucu niki tiang atur rencana di Tugun Karang. Suéca Déwa Betara ngicén pamargi, ada téja sinar mijil saking Tugun Karang srét ke gelebeg dadong, ke jineng dadong. Ke jineng? Tongos-tongos sang tu. Ditu dadong nolih sinar apa, icén pamargi, mara tolih dadong di betén gelebeg jineng ada cicing, mamanaan dadua. Berpikir dadong dadi manusa, bang idep pemikiran. Jelek-jelek payu ah. Oh, icén pamargi. Oh, pamargi. Mamanaan dadua nanya cicing aku, terus pai nanya ben enam. Daripada sing maniai nyonyo nak, awangin lo, lo dini barang nyonyo jaku lo. Sucun kulo kan. Tangkale memisan ya kulo aja mah. Masa cucun kulo cang mah. Ayu manastapa menjadi wang antan paribawa pituri cendana yang itu. Semiskin apapun, senah apapun hidupmu sebagai manusia, jangan pernah menyesal karena manusia adalah makhluk yang paling utama diciptakan oleh Ida Sang Hyang Widi Wasa. Oke, terus. Yang penting laksana lah. Laksana yang penting mampu beraktivitas. Heeh. Ah, ulangi. Jani pamekas jani dini. Nengken. Iraga dini di Bukit Mumbul. Ngiring sapamargan Ida Dayu Datu. Dayu Datu. Niki ngelar ngane madan Darma Pangiwa. Makueh ikang sisya nyat pada bakti ring linggih Ida Dayu Datu. Pamekas sisya ne utama I Klinyar. I Klinyar. To ne manringking pangliakan Dewa Ratu. Aduh, cajang. Ah, dukus ning ditu di jembatan duka di Huno yang ngeliak. Kengken anda dong. Dewa Ratu jembatan Kajeng Kliwon ngitung memantro cepok langsung bah jembatan bener keto hebat yo. Duh, bah, bah jembatan nganti tuh. Yen majujuk bisa jalan dadi tuh. Kengken, kengken kan ngepung jembatan anu majujuk. Ngerti yo. Dadong. Oh, oh, oh. Dadong, dadong, dadong. Padahal dongkang cucur masih emplegan. Nyinggung lah kéto. Wéh, dongkang kéto bungut nyai ben cepok, bub, den bungut nyai kena slénger montor, ha? Slénger cang bungut nyai pang kebes, bungut nyai lamis tekané, ha? Wéh, nyai ketake slénger, nyai ketake slénger, nyai ketake slénger, nyai ketake slénger, dong. Eh, nyi bo, nyi bo, nyi bo. Nah, nah, slénger, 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 kedep saja, kedep saja, kedep saja, kedep saja, kedep saja, jongkrak cang bungut dadongé nah. Aduh, jongkrak aja. Jongkrak pepelitan bungut dadongé. Oh, pepelitan. Nah, jongkrak kéto ben cepok ilut cang gas bungut nyai né. Ah, pang mapelui bungut nasné. Eh, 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 macam-macam kan bungut dadong, macam-macam kan bungut dadong, kedep saja, kedep saja, kedep saja, rem cang bungut dadongé nah. Mah, rem. Nah, rem kéto, bo, kedep pasang dadong kempes ban montor. Banyak kempes cang ngompok. Enggak. Kelecit, kelecit. Wéh, cang macam-macam kan nyi jak dua nah, macam-macam kan nyi jak dua nah, kedep saja, kedep saja, kedep saja, ngadep cang sepeda motor nyi. Nah, ngadep, bo. Ya, cang lasing sepeda. Motor nyi ada apa? Motor nyi ada tuh. Pasti motor Vario sing. Bisa kan? Rai. Rai, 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 uyak tai. Rai, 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 uyak tai. Siap. Cang bicik. Jauh. Jauh yang tuh rumah. Wéh, nyén né gelor-gedor kedep pasang ké serut ké bungut banyan. Serut kayu tuh, serut penyerut kayu. Hah? Serut, serut kayu, nyerut kayu tuh. Engkén kena itu. Eh, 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 macam-macam kan bungut nyi, nyi kata ké serut nyi, nyi kata ké serut nyi. Bungut, bungut nyi, bungut, bungut nyi ya. Hah? Oh, nah, nah, mai serut, mai serut, mai serut, mai kedep pasang cang, kedep pasang cang, amplas cang bungut nyi. Nah, amplas, bos, silakan di bang amplas, suud mah amplas, cet, cet, kita boy. Antak tas bungut, katanya bungut bocet tas nih. Wéh, sekolah nyi ngecet bungut, jangan sekolah nyi ngecet bungut, jangan gergaji cang bungut nyi. Nah, gergaji bebalu, bejaban suud gergaji, paku kena bah. Sing udah mekemel bungut nih. Sing udah mekemel bungut, bah. Eh, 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 macam-macam kan bungut nyi, mai, mai, mai paku, mai paku, mai kedep pasang cang pelitur cang bungut nyi. Nah, pelitur, bah. Bepinis dong. Ada cang, apa dana, dadi ancang méja, nas, Bu. Jani kata dadi ancang méja, nas, Bu, kengken. Eh, méja, méja belajar apa méja makan? Nah, dadi ancang méja belajar apa méja makan? Yan méja makan. Yan méja makan. Oh, makan méja gitu. Oh. Méja makan, bungut sing terus persegi panjang. Oh, tuh, tuh, bu méja makan. Aman, aman, aman. Aman, aman. Pang betah pacang bo makan méja. Uwé, dadong, dadong, dadong. Sing inget dadong nyén né. Nyén, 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 cara bungut cara céngkéng kebes. Ah, nawa nyén céngkéng kebes, kéné bo cara bungut cara céngkéng kebes, lamis saja. Wé, nyén orang dadong céngkéng kebes tuh, ah? Eh, nyi bo, nyi bo, nyi bo. Eh, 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 bungut. Bungut dadong cara kebur beser gitu, ha? Kebur beser, orang. Eh, namang dong kebur beser. Eh, eh. Kebur beser. Eh, mau pesan telengis, bungut pesan telengis, nawang pesan telengis. Ini mau telengis, bungut ini blék, dik. Eh, eh. Kéngkén Nyai dadong taluh semuk. Mai taluh. Amat buat taluh semuk, eh. Taluh gagal, sing nyak anu tuh, sing nyak lekad. Wéh, nyén dong awak itu orang ragané nyén sira niki, sira, sira. Uwé, dadong, dadong, dadong. Né, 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 si Canda Yuda tué, klinyar né, jegég, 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 jere tujeng, kapa tujeng, jere tujeng, kapa tujeng, jere tujeng, kapa tujeng, semereng, gendreng, dah. Éméh apa yang ada bungut? Eng, lamitnya apa ya, mama? Apa mama? Eh, apa ya, anu, totol-totol? Ya, nak kéné dia i klinyar tuh pidan atau wang lekad di pengerupuk né kéné, Bo. Oké, tuh. Eh, dadong né nawang i klinyar lekad di méméné di pengerupuk kéné, Bo. Nyak si barang aja di pempatan ramé, ogoh-ogoh, beleganjur, petasan, jur, lekad. Oé, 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 lekad di petau kan, Bo, eh. Betul, kan? Ah, oh. Mana ya, ini, ngai panak, diolas tuh di pengerupuk. Di apa, kai? Di Nyepi, ngai. Oh, di Nyepi, ya? Pang nyak kalem. Nyak kalem? Pasti kalem. Oh, ya, nyak kalem. Engkén. Kolok lantas. Iya, nyingkén apa nak lekad di Nyepi, kolok, wé. Yang nak lekad di Nyepi itu apa kerana? Apa? Kuasa ayu amati geni, amati pakaryan, amati lelungan, amati lelanguan. Lelanguan. Pasti panak kalem. Apa jumah, coba jangan di Nyepi ya, agak ya, kolok. Dija to bunyi? Ya, di lapang mau dagang sate. Kéngkén to? Kadang, wah, boy, nah, kolok. Kéngkén to, ngerti. Wah, boy, wah. Nah, kolok. Ada yang bahasa memedi to. Wéh, nyawanya. Kéné. Apa né? Hah? Apa né? Kéné né. Ah? Pak, mai, Pak, meli saté, saté penyu, penyu, saté penyu, penyu, penyu. Nah, nah, kolok. Né apa né? Penyu. Ora difoto-fotoin, Bu. Bu, penyu. Eh, saté macam saté. Aduh, né, klinyar. Da becat kéto ngraos nah, apa kal uber idup pempi sakti nyi ngeliak sing kal ada uber idup yang mula karma jelék neraka kal bakat. Adéng-adéng nah ngraos nah klinyar. Ada nak di sing ngraos alon-alon asal kelakon biar lambat asal selamat yang kéto klinyar. Aonya. Anak lamun kéto. Dadong kayagan anaké ditu. Dadong kéto. Cicing jelema apa nyi masaki di muka umum? Ada cicing magending cuma. Ning, eh, ning koné. Nyar. Nyar, dok kéto pas adéng to biasa-biasa aja raga, eh, dok gedé manusa. Kéto ya. Halo, klinyar. Nah, lamun kéto, lamun kéto, dadang, dadang, dadang sayaga, né jani ditu yang lakar pesu jani, lakar pesu jani, lakar pesu jani, lakar pesu jani, dadang sayaga, né jani ditu yang lakar pesu jani. Nah, dadang. Nah, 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 lamun kéto dadang, dadang sayaga, aja isangin aja penabuh niki saking losang aturang ayah sami pedampiak saking maneh asih punya bakti ring guru taman salila tamu suara aja. Cicing nih. Nah, lo, klinyar, cicing milu magending. Iki cicing bongol mau magending, lo, dah, durus, durus. Nah, lautang, lautang, cekereng, gelo, klinyar, lautang. Tiba pitung pengalikan. Luarning wangsa patra tumibang wata remah kepasang. Péh, sisyané utama dini di Bukit Mumbul, maka sesuunan Dayu Datu ané madan I Klinyar. Disubané ya magending kéngkén ja tulia suarané cara gedahé pandegang ngrempiang. Ngrempiang. Kéto lo, lautang. Ratu. Kerasan pih nah tiang langsung. Sing bisa. Dadah. Halo, Dang yén suba semeng apa buin dini di Elosan dini. Eh, di Tojan. Ya bingung, di Elosan, di Tojan, di patuh tuh bocah. Benar ya penyungsung siki, eh. Nah, apa né ngelakonin sabilang peteng ibu? I munyin kedis. I munyin kedis. Nah, matan ini kedis tada asih mamunyi. Nah. Ngik, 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 ngik. Ngik, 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 ngik. Malah ada ngedek kan dicari. Tik, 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 tik. Latik. Ngajanang bendek ada di tegal. Tuk, tuk, tuk. Latik. Kan di tukang deh. Tak, tak, tak. Apa? Nah, kedis tak, tak, ati. Nah, lautang lo, lautang. Ya, berasa. Belik, belik, alon-alon. Kéné alon. Ser-serang kéné alon. Mamuat kanang kaki. Ya. Nah, kan, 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 eh. Wéh, sing dingeh né mara. Gamelané ditu suba makebiung, dadong suba makesiab. Nyi ngudiang sing makesiab? Hah? Ngapain kamu nggak makesiab? Ya? Mau dagang makesiab dong? Ah, iyalah. Aduh, lupa aku. Eh, pang nyak kompak apa buin lo klinyar pesu, pang nyak mawibawa, sisian Dayu Datu né paling sakti ya, makesiab kompak, biang, oré, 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 lo klinyar. Kan cara makesiab. Oh, gitu. Ah. Ah. Ngerti, ngerti, ngerti. Nah, apa gitu? Bahkan kebiong kadang langsung, ah. Ayo, kita coba nih, coba nih, coba nih, lo. Masaut ya, ya, kelet, kelet. Lalan toko, toko. Bapak, ya. Eh, lambat nyi makesiab, kok lambat ada nyi makesiab. Adi lambat orang. Apa liwat biong nyi mara nyi makesiab? Ada, cekang gong malin mau kebiong. Mati nyala ulung. Wéh, sangin kok bener nih penabuh hebat nih. Ada. Kamu keli PKB apa udah mana bener nyi beli kali angsal. Nor, nir, nar, nir, nor. Nar, nir, nor, bak, bak. Ah. Aduh. Neng, nang, neng, no, bak, bak. Ah. Eh. Neng, nang, neng, bak, bak, biong. Ah. Neng, nang, neng, bak, bak, biong. Ah. Bak. Biong, kata langsung. Ah. Empat, empat. Ah. Nang, neng, nong, neng, nang, neng, nong, neng, nang, pong, nang, nang, pak, dong, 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 jreng, jreng. Nang, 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 neng, neng, pak, pak. Ah! Oke, dong. Kene na benda pija jang makesiab, bang jang kodo na. Kodo ini, ya? Kenyang kan ngerti bocah. Ah, kata bocah. Sing ngangsal. Ai. Apa ngucap, apa gampang sih dinganyi? Apa sih enggak? Kenyang kan? Asal kok ngucap. Kenyang. Ah, kata bocah. Sip. Nah, bapak lo, bapak lo, lo kenyang. Ya, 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 ya. Iki sing ngedéngan celana, apa takut celana telu sisiu beli. Apa sing tawang né? Eh, celana luung apa main lah? Luung, semua luung. Sing ngayah dini. Cap né kan beluung. Apa? Adidas. Wéh. Eh, ni, anu ni. Celana adéné. Adéné. Adidas, adéné Adidas. Yén nak beliné ngelah, beli das. Yén ilang celana, ah? Ilang das. Wéh, lah adé celana luung apa main, Dék? Ni beluung. Liung lah tanah. Oh, ya, liung lah tanah. Udah, ni kenapa ni? Nangé paling luung. Kéné jalan, kéné, kéné. Mapan I Luh Klinyar sisiané utama. Jadi nyi didori, banyak berurutan ngecén sisia utama, ngecén nomor 2, ngecén nomor 3, kéngkén igel lah, ya, anggon komando jani. Anggon manggala ning ajian penglihatan. Ah, nah. Ini didori, ini didori. Ini kéngkén igel cang nyen, kéto nyi nuturna, dadong dini mabaris. Ini. Nah, kéngkén igel cang kéto tuutin aja. Eh, nah, nah, Luh Klinyar, nah. Dadi, dadi, dadi malapu, eh, mapalu. Penyanyi dong, nu, nu, nu. Kalau dong kéné-kéné aja milu maksudnya kéngkén dong. Hah? Maksudnya? Hujan. Panting hujan. Kéngkén ini orang. Ratu, Betara sampun nyesabeh Ratu, tiang atur ayah Ratu. Betara nyén? Betara Sang Hyang Agni. Betara nyén dong awak ada sing agni beduur. Betara nyén? Betara Tawang. Apa? Betara Tawang. Ida Sang Hyang Aji Akasa. Sang Hyang Aji Akasa. Ida mapraganang Sang Hyang Waruna maka déwanang amerta déwa air. Ida Sang Hyang Bayu. Sang Hyang Bayu. Nunas ica aja bos Ratu. Ida Betara kudu napak prawikrama niki ring losan ngatur ngayah ring tojan. Yang kawasan mangkin apa karaosang luh dadi sisia utama dini. Kan bejo. Eh. Oh. Ada aja milu ben, ben hujan, milu kene-kene, ben hujan. Ini, ini. Tunggu sebentar. Kalau ini tadi, Betara Tawang. Kalau odang, odang lo, lo kenyang. Dadong. Nah. Dinga-dinga munyin gelahé dong. Lautang-lautang lo, pang macina baktinya dini. Ada anak ngiring Ida Hyang Sinuhun, lautang-lautang. Suka nirane kang sipi. Maka sisiane utama. Lawas, loh klinyar jagat. Mahkotama ring bukit. Genah lumaksana marikanang sitra ganamaya. Titiang nunas majeng ring sekaa truna Banjar Plajan Kaler lan Plajan Kelod, mangda malih bos-bos sayaga lan bertanggung jawab puniki watangan dué ngantos ring sétra Dalem Seluang. Malih pisan titiang nguningayang puniki sané bertanggung jawab ngangganin watangan dué puniki wantah SD Sekaa Yowana, Banjar Plajan Kaler lan Plajan Kelod. Setios nika mangda sampunang punika naler negen watangan dué. Majeng ring pecalang puniki, tiang nunas mangda ring ajeng puniki sampunang, ring ajeng mangda steril, steril puniki. Inggih, titiang wantah sapunika, aturang titiang, titiang aturang suksma. Cek, satu, dua. Inggih, majeng ring sekaa gong. utawi sekaa truna sareng sami. Lungsur titiang malih jebos ri sajeroning pamargi panyalaran narangan rahina mangkin, minabta wénten papahan ayah pamekas ring sekaa truna titiang, sekaa truna sareng sami. Mangda ngrereh genah malinggih. Nalar lungsur titiang ring sekaa truna Satya Kumara Banjar Lebak Celebek, nalar mangda ngrereh genah malinggih. Titiang saking angga prajuru Banjar Tojan ngangganin prajuru sareng sami. Ri sajeroning pamargi malih jebos, mangda prasida mamargi sutrepti lan ri sajeroning pangapti, ri sajeroning pamargi Ida Betara jagi pacang napak pertiwi ring rahina mangkin prasida mamargi antar, naler Ida suéca mapaca karahayuan, sukerta, santi, lan jagat hita. Inggih, titiang saking angga prajuru prasida matur samatra, kirang langkung titiang nglungsur pangampura. Inggih, suksma. Ring dané jero mangku Taman Sari, ané sida ngranjing ka panggung. Nah, inggih. Suksma dané jero sareng sami antuk galah sané kapaica ring sikian titiang. Ratu Ida Dané sareng sami, sadurung titiang purun matur, ngiring driki raga sareng-sareng nunas ica ring Ida Batara Pragian Bang, dumugi astu. Napi sané kapti ring sajeroning pamargin iraga, rikalaning mapidabdab, nyanggra ngamargiang ring sajeroning puja walin Ida Batara, rauh kadi mangkin puniki ring saprandikan pamargi sesolahan calon orang duéné kangkat, dumugi astu sida sidaning don ngamanggihin ring sajeroning kaparipurnan. Malarapan antuk panganjali umat duéné, Om Swastiastu. Kaping ajeng ring linggih Ida Batara sané pragian bang sané malinggih-malinggih ring luhuring Pura Taman Sari, wewidangan Tojan, sané banget sembah baktin titiang, rauh ring tri kahyangan duéné, taler ring dané jero mangku sareng sami, manggala duéné sané banget kusumayang titiang, kasuciang titiang, rauh ring para angga semeton sareng sami sané banget tresna sihin titiang. Ring galah sané becik puniki, Ida Dané sareng sami mapidabdab nyihnayang srada bakti ring linggih Ida Batara, ring sajeroning pamargi, rahina mangkin puniki kawéntenannyané taksu sesolahan calonarang utawi panyalonarang duéné kangkat. Ring sajeroning pamargi, napi ja lugrayang pisan, napi ja ring sajeroning pamargi sané mabuat jaga pacang kamargiang, mangda prasida tetep nginutang ring sajeroning pakem-pakem duéné, napi sané sampun kapaica antuk panglingsir iraga sané dumun, rauh sakadi mangkin puniki, mangda tetep prasida ajeg utawi rajeg. Ring sajeroning pamargi, ritatkala iraga ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina, silih sinunggil ngamargiang, nglestariang ring sajeroning seni adat budaya agama duéné, ring sajeroning taksu sesolahan calonarang, sampun pastika kawéntenannyané minakadi uger-uger siku sepat. Ring sajeroning uger-uger siku sepat punika, ritatkala sampun kamargiang, nginutin ring sajeroning sastra, nginutin ring sajeroning dresta sima duéné, sampun pastika jaga pacang ngamanggihin ring sajeroning karahayuan. Sakémaon, rikalaning ring sajeroning taksu sesolahan punika sampun lepas kapining pakem, lepas kapining sima, sastra, dresta duéné, sampun pastika jaga pacang ngamedal ring sajeroning biuta kabiahparan. Nika teh ring sajeroning pamargi, rikalaning iraga ngamargiang ring sajeroning seni adat budaya agama duéné wenang patut nitenin ring sajeroning tatwa, susila lan acara. Tatwa punika tetuek semeton sareng sami, napi unteng tetuek iraga sareng sami ngamargiang ring sajeroning puja walin Ida Batara, rauh sakadi mangkin puniki kawéntenannyané minakadi sesolahan calonarang. Napi ké dasar ring sajeroning sesolahan calonarang punika kangkat dados kawéntenannyané silih sinunggil wénten madaging watang-watangan, wénten madaging minakadi juru undang, madaging sisia, madaging sesolahan sané tiosnyané, tetuek dumun. Mangda sampun iraga gangsaran tindak kirangan wiwéka. Susila etika aturan main, napi uger-uger siku sepat, ritatkala iraga jaga pacang ngamargiang ring sajeroning sesolahan duéné, wénten etika, wénten aturan. Mangda sampun kang kasengguh punapi, aja wéra, kasengguh ring sajeroning nyapa kadi aku. Acara punika implementasinya upakara yadnya, wénten dasar upakara banten pinaka srada bakti simbol ritatkala maosang ring sajeroning pamargi puniki sakral utawi profan. Pun, ring sajeroning pamargi niki kabaos calonarang pingit, napi mawinan? Kaping pertama wénten mandala, tempat yang menyatakan pementasan puniki sakral, wénten ring wewidangan tempat yang disucikan. Napi punika? Inggih punika wantah pura mandala. Tantra, wénten kekuatan yang dihadirkan, sekala kalawan niskala, ten lepas kapining rwa bhinéda, ten lepas kapining dharma, katekening liak, wénten pangiwa yang dihadirkan, tantra kekuatan. Yantra, wénten simbol-simbol yang dipergunakan untuk mempertegas kembali tentang seni pertunjukan sakral puniki. Nénten ja wénten tios wantah ngiringan Ida Batara tedun napak siti, mangda prasida Ida Batara mapica kaweruhan, wara nugraha, keseimbangan, harmonisasi. Nika unteng ring sajeroning sesolahan duéné kangkat. Sakémaon, ring sajeroning pamargi, mangkin akéh calonarang duéné mengalami sebuah degradasi, mengalami sebuah pergeseran-pergeseran, terkesan euforia, terkesan kontestasi, tan kedik watangan duéné sengkala, tan kedik juru, napi, juru tegen duéné sengkala, bleganjur duéné sengkala, pragina utawi setiosnyané, rangdaé tembus utawi setiosnyané, napi mawinan? Mapan ring sajeroning uger-uger, ring sajeroning pakem, ring sajeroning tatwa susila acara punika tidak dijalani, tidak dipahami secara baik dan benar. Nika sané mawinan taksun duéné, sesolahan duéné, pralingan duéné kehilangan taksu. Napi mawinan? Mapan iraga élah utawi ampah ritatkala iraga jaga pacang nedunin pralingan Ida Batara. Niki élingan. Tidak sedikit pementasan calonarang punika kehilangan taksu. Tidak sedikit ring sajeroning pralingan pura dané jero mangku kehilangan taksu. Napi mawinan? Mapan ring sajeroning uger-uger siku sepat punika tan nginutin ring sajeroning sastra, dresta, sima, mapan napi? Mapan manyapa kadi aku, marasa déwéké paling ririh. Nika ampurayang pisan. Pun. Nah, mangkin ring sajeroning semeton titiang ring Tojan, masemeton sareng ring Sronggo, ring Tedung, ring Lebih utawi setiosnyané, niki pinaka cihna pasemetonan iraga riki raket pisan. Niki becik pisan dalam tatanan konsep barong dan rangda, barong, barung, bareng-bareng, beriringan, mabarung semeton titiang riki, makedék, makenyem, selulung, sebayantaka, warisan sané dumun rauh sakadi mangkin puniki tidak berani dihilangkan. Napi ja wénten karya ring Tojan, Sronggoné nyarengin, Lebihné nyarengin, Tedungné nyarengin, utawi ring wewidangan désa pakraman duéné. Artinya niki punapi? Ring sajeroning konsep iraga masemeton manyama niki becik pisan. Barong taler asapunika, barong, barung, sebayantaka, cenik, kelih, tua, bajang pada makumpul. Tujuannya napi? Mangda prasida iraga mempererat kembali jalinan silaturahmi iraga, bahwa iraga puniki nak manyama, masemeton, niki yang perlu dipertahankan untuk keberlangsungan anak cucu iraga. Yén tan wénten puja wali, yén tan wénten calonarang, méh minab tan makumpul nyaman titiang riki. Berarti artinya niki punapi? Calonarang puniki, barong rangda tedun napak siti puniki, puja wali puniki, pinaka cihna media untuk menyatukan, mempererat kembali iraga bahwa pada prinsipnya niki iraga manyama, pang sing kanti pegat, engsap iraga ngelah nyama ling joh, niki untengnyané minakadi masikian. Nah, mangkin rikalaning calonarang puniki kangkat, pastika wénten geguat uger-uger siku sepat, wénten mandala tempat punapi, yén ten ya ngaryanin tingga, madyaning pamargi, medal ring Puri Agung, tatkala Ida Batara tedun napak siti, nganggén ya kain kasa pinaka akasa simbol ané madan maduur, mangda prasida Ida tedun napak siti utawi napak pertiwi. Yén ten nganggén tingga, mapan tingga pinaka genah linggih Ida Batari Uma, tedun kadadosnyané Batari Durga, kapandung kén patih kadadosnyané buta lan kala. Élingang konsép Calonarang punika punapi? Ngruak nyomia sahananing buta kala pang dadi ia déwa, uling buta kala somia kadadosnyané Durga, Durga ka somia dadosnyané Parwati, kadadosnyané Déwi Uma, wau katurang walin Ida Betara. Ki, konsép Calonarang punika wantah harmonisasi. Konsép Calonarang punika wantah ngruak sahananing buta kala pang dadi ia déwa. Konsép Calonarang puniki bukan hanya semata-mata sebatas tontonan lan tuntunan, sakémaon wénten tatanan riki. Tatanan punika punapi? Mangda prasida iraga nolih lawat cerminan bayang, yén nak mlajah ngléak kéngkén, yén nak mlajah ané madan kapatutan kadarman asapunapi. Nikilah salah satu implementasi bahwa lontar Calonarang ring Bali, pangléak ring Bali masih éksis. Yén pidan negak ngoyong ngregep ia mayasa kerti pang nyidang nadi pangléakné. Pang ten kang kasinengguh lontar Calonarang, lontar pangléak punika aja wéra diimplementasikan dalam sebuah seni pertunjukan Calonarang. Cén contohné, penari sisia ngucapang lontar pangléakan. Matah Gedé ngucapang lontar pangléakan. Rangda duéné taler asapunika. Sulat salit siung nira, élet-élet lidah dia. Nika adalah teks lontar pacalonarangan yang diimplementasikan dalam sebuah seni pertunjukan. Pang sing nadi pragina bisa ngléak, pang ten katiba sot-sot upadrawa, sangkaning pragina macolék pamor, madaging pamor ring keningné. Punapi tujuané? Pang sing ia kena sot-sot upadrawa. Nikalah uniknya Bali, bahwa segala lontar yang diwariskan punika tetap éksis, dibalut dalam sebuah nilai estetika seni, yaitu silih sinunggil seni pertunjukan Calonarang. Pun? Nah, mangkin, ritatkala Calonarang puniki kaangkat, pastika tan lepas kapining rwa bhinéda, darma katekening léak, pinaka tontonan lan tuntunan yang memiliki sebuah nilai makna tatanan punapi. Tatkala iraga mabelih Calonarang, wénten wira cerita, satua kasatuayang, tutur, yén nak mlajah ngléak puniki dadosnyané, yén nak mlajah kapatutan asapuniki dadosnyané, boya ja Calonarang punika léak mriki amah nénten. Élingang, léak punika wantah lenga ing aksara, léak punika wantah sipat, léak punika liak linggih ing aksara. Yén beneh ban ngaba, ngadeg ia ongkaraé. Yén pelih ban ngaba, sungsang ia dadosnyané. Sakémaon, sang sapasira ja madué sipat iri ati, dengki, marah, demen uyut, demen mapisuna, raga ba léak iringan. Nyén ja demen ngortang anakné tidong-tidong, nyén ja demen mapisuna, demen nyelék anak, nika léak élingan. Mapan léak punika adalah sipat, sipat iri ati, sipat dengki, léak punika diimplementasikan dalam sebuah wujud seni rupa pertunjukan, inggih punika barong dan rangda. Ning yén ka pura da delik mata nah, da selep panglayang cara rangda, jelék angkén cara ngléak, bener. Éling nika. Yé, sangkaning yén raga ka pura, napi cingak wénten rwa bhinéda, jegég kelawaning bagus, silih sinunggil wénten jegég kelawaning bagus, wénten pratima, silih sinunggil wénten ané marupa krura marah, inggih punika rangda utawi barong. Éngkén goban barongé, éngkén goban rangdaé, ngelik, nyelep, magambahan, yén raga uyut, gedeg, kéto ba, jelék angkén rangda iraga. Ampun, layahé sing dadi ngortang né tidong-tidong, paningakan tan dados nyeledet né tidong-tidong, bok tan dados magambahan, yén nak luh ka pura mabusung gonjér, mabusung tagel, yén nak muani ka pura, menang iraga maudeng, makamen lelancengan, tujuané napi? Ngeret ring sajeroning indria, mangda prasida rangda dalam bentuk krura, somia dadosnyané Parwati, dadosnyané Déwi Uma, niki simbol. Pun bukan sebuah kontestasi. Nah, mangkin, ritatkala Calonarang puniki kaangkat, wenang patut iraga ngruak ring sajeroning tutur wira cerita darma katekening léak. Punapi? Ritatkala Calonarang wénten watang-watangan. Élingan pisan. Niki boya watangan bener, watang-watangan. Bangké-bangkéan. Niki wantah sebagai salah satu simbol untuk memperkuat sebuah nilai seni pertunjukan. Ampun, untuk memberikan sebuah penegasan lebih tegas kembali tentang arti makna satuaé grubug misi nak watang-watangan. Kélingan. Niki watang-watangan boya, watangan bener, yéning dalam sebuah seni pertunjukan watang-watangan puniki madaging makrik kuku, Madaging maitik-itik niki boya watang-watangan, niki watangan bener. Berarti sudah lepas daripada pakem seni pertunjukan. Berarti raga ngaba bangké ka tengah kalangan, leteh dadosnyané, éling nika. Ayu wéra. Bé pidan ja ada watang-watangané teka. Makerik kuku maitik-itik, menék krama besik ka balé kulkul banjaré, kéngkén suaran gendong banjaré, kéto ba tepak, suaran gendong nak mati, tepak to, pastika padem watangné. Sastra maosang sapunika. Élingang, pang ten iraga ayuwa wéra. Karena watang-watangan puniki sebagai media pelengkap prasadam persembahan. Da ja arta brana angkihan titiang, toh tiang kén Ida Batara. Tujuannya napi? Untuk memperkuat keyakinan srada baktin ragané kén Ida Batara, bukan sebuah kontestasi. Élingang. Jangan sampai watang-watangan puniki terjadi terkesan euforia sehingga menistakan agama budaya, cén ané patut langgengin, cén ané patut tan langgengin. Mangda sampun iraga lepas kapining uger-uger pakem punika. Yén kéto orang pamang kan sing nyak tenget calonarangin, nyak tenget aluh ngudiang sing, mangkin mrasidayang kerauhan masal. Jemak lulun semoé jang tengah kalangan pinaka sarana ngundang sananing buta buti kala kali pang nyak ngreresang nguub ring sajeroning kalangan dué mrasidayang ngudiang ten. Sakémaon pertanyaannyané Mangku Dané Jero Manggala prasada Ida Batara safety pengamanan sengkar kalangan duéné siaga satu napi ten. Yén ten kénten pastika jaga pacang ngemasang ring sajeroning biuta. Pun kélingan pisan mangda sampunang terkesan ayuwa wéra. Tiang mataken, tenget sesuunan Rangda jak Barong di pura? Tenget. Sakral napi ten? Tedung Ida Batara mapasupati napi ten? Ten. Cén tegeh tedung jak Rangda wé? Rangda di pura tenget napi ten? Masupati napi ten? Tedung masupati napi ten? Cén tegeh tedung jak Rangda wé? Cén tenget dadiné? Élingang. Pun di beneh ada pelih, di pelih ada beneh. Ning rikalaning taksu calonarang duéné kaangkat, rikalaning kawéntené yadnya mamargi, yén ana wong manusa ngujar ala, ngujar apegas, angawé biuta sangkaning arak, sangkaning napi ja, pastika kabasma pitung keturunan mati salah pati, ulah pati. Napi mawinan? Mapan rikalaning Dané Jero Mangku nglénéng ada nak uyut kerauhan bebainan Dané Jero Mangku nglarang Kusuma Déwa sampun petak purun kapining déwaning Rare Angon. Di tatkala calonarang kangkat wénten mandala, wénten banten tarpeni déwané bani nguuga banten purun kabasma kén déwaning tarpeni. Cuah cauh ngawag rikala calonarang kangkat kabasma kapining Sang Hyang Siwa Nata Raja. Pun sira ja purun ménjang pungkur tatkala calonarang puniki kamargiang ring pura dija ja ngujar ala, ngujar apergas, napi malih kerauhan ngaku déwa, pitung keturunan mati salah pati, ulah pati, élingang ayuwa wéra. Pun, tiang mabiasa kéto di pura pamang sing ja kéngkén. Karena investasi modal karma Anda masih tabungané nu. Yén suba tabungané telah pasti kal ngrarahin. Éling nika. Mangda sampunang sangkaning polah tingkah iraga angawé rered ring sajeroning pralinggan Ida Batara. Mangkin dané krama sareng sami ngangkat ring sajeroning sesolahan calonarang, calonarang, calon bakal arang abu. Iraga idup pasti kal mati, sakondén iraga mati lan di idup iraga malaksana pamitra lepas kapining rwa bhinéda, dharma katekaning liak. Sifat baik, sifat buruk. Semeton titiang sareng sami ring Tojan, rauh ring wewidangan riki, minab teng wikan ring sajeroning adnyana, malajah, meli, keturunan, panugrahan Betara. Napi punika? Demen angawé suksekel, angawé rug ring sajeroning mercapada puniki wénten ring Tojan. Niki wénten watang-watangan duéné, dados pintonin. Malih bos jaga pacang mamargi ring margi agung, rauh ring Sétra Gandamayu, dados pintonin. Malebos wénten tukang tegen, dados pintonin. Wénten beleganjur sané ngiringin, dados pintonin. Pun, wénten dané jero mangku utawi setiosnyané sané ngabih, dados pintonin. Minabta wénten tukang gamel utawi ané cuah cauh ring margi agung, dados pintonin. Pun, adi kunyang orin pamang mintonin, tiang kan sing dados tukang undang, tiang sing dados pengayah. Jantos dumun. Ritatkala iraga seneng, sing taén inget kén Betara ring Tojan, disubané raga sakit, mara iraga inget. Ragané angkihan anggon toh sirep riki, niki sing ja gaé aluh, mara pules sing aluh sing gaéné. Sira kayun sirep riki? Hah? Sira kayun sirep riki? Né nak sing gaé kéweh né. Pules niki nak ngunda bayu niki. Ten ja ngawag-ngawag, ragané purun sirep pastika sampun uning ring sajeroning ketatuané nak ngudané kal kija niki, kal dadosang napi. Ampun, mati raga dalam tatanan eka jati, madwi jati, meningkatkan status menjadi lebih baik. Uling pemangku dadi bawati, jero gedé dados sulinggih. Mati raga dalam tatanan calonarang, uling jelema pang dadi manusa, pang idang dadi sujana, manusa sané suputra. Niki peningkatan status, bukan sebuah kontestasi. Pun, mangkin semeton titiang ring Tojan, rauh ring Seronggo, napi malih ring Kedung, ring Lebih, utawi ring setiosnyané. Wénten riki sané demen malajah ngeliak. Sané wau wénten minabta sané dados purun juru undang mriki. Kelod kauh ngajak telu, pun luh dua muani besik. Ring sétra tengah pamuunan ada ngajak telu, dados cingakin pelit kamané nyungsang pajalan ragané, mangkin rereh mrika. Yéning saja wanén tiang acungkan jempol. Kéwala da malaib. Da malaib. Sungsang pajalan ragané, nolih ring selangkangan baisé, sadurung watangan mrika, mangkin mrika. Yén ten wénten kebés kuping tiang, tiang ngantos riki. Sira purun, durus. Saluir sananing analuh, anastina ranjana. Napi? Salingkeh ulian malajah, salingkeh ulian ban meli, salingkeh ulian ban keturunan. Ulian sangkaning panugrahan punapi ring kahyangan, ring dalem, ring sétra Gandamayu, ring Prajapati, untengnyané pawéh panugrahan ring luurin Dalem Nusa Penida. Pun wénten riki sané pawéh panugrahan Ida Batara ring luurin Dalem Nusa Penida sané kagamel antuk Ida Sugra Pukulun Ratu Gedé Mas Macaling sakémaon ugig pamargin raga. Dados pintonin calonarang ring Tojan. Yén tan purun watangan duéné, yén tan prasidayang pangayah duéné, titiang silih sinunggil. Pangayah juru sapuh ring Pura Dalem Batu Sari ring Gases dados pintonin. Napi? Yén niki watangan duéné tan nyabuk, tukang tegen titiang tan punyah. Beleganjur titiang tan punyah, yén ada nundik, tiang masila urip. Napi? Da nyatua ulian punyah, da nyatua ulian arak. Élingang, ayua wéra. Yén tan mrasidayang sananing analuh, nesti ranjana, jin, sétan, dedemit, bregala, bregari, sananing para réncang, buta, buti, kala, kali, matangi. Kaputusan jan banggul, sang sapasira ja, cuah cauh, angawé, rered, pralingan ring linggih Ida Batara ring Tojan, matangi. Rangsuk ring siwa duaran ragané, pastika ten dados manusa sané cenek tuwuh. Napi? Tangi, dasar titiang nangiang, segehané sampun, pakéling sampun, pastika matangi. Malih jebos ring margi agung, yén kalapu-lapu pamargin ragané, ampun tiang rereh nggih, mapaneduh raga ring Dalem Tojan. Pun, da anggep enceh Betara dini, da anggep main-main Betara riki. Sidi sesuunan raga riki, Kéwala tan éling kapining linggih Ida Batara, ampah dados ragaé. Batara ring Tojan nak sakti sajan, sing manggasé sing sakti, Batara dini né sakti. Sira purun. Suci. Saluir saraning adalah nasi narajana. Pawéh panugrahan Dalem Tolangkir dumateng malawantaning catus baca. Kagamel ring luhuring Dalem Kahyangan Sétra Gandamayu. Kagamel antuk duén Dalem Nusa Penida, sugra pangulun Ratu Gedé Mas Macaling nglarang ring saroning Panca Taksu. Pangiwa wénten ring Tojan polih panugrahan Betara, sabetén tanah, saduuring langit, tiang sing taén ngundang pangliakan duur tanah, betén langit, nok pangliakan di Tojan. Sabetén tanah, atala, witala, atala, tala, duur tanah, duur langit, Brahmana loka ada panugrahan Betara di Tojan, durus pintonin. Yén watangan duéné ten nyabuk, tiang nyadia jaga pacang mabéla pati, masila rumurip, yén mula sangkaning las carya. Tukang tegen tiangan, yén suba sangkaning susaja, tan ngulihan arak, yén kolér, tiang dados masila rumurip. Punapi? Ida dané sareng sami bakti ring Ida Batara ring Tojan napi ten? Yéning bakti, punapi? Urip tunas ring Ida Batara kayun napi? Tiang ngambil urip I Déwa, punapi? Tunggal tanpa tanding, da jejeh, da iraga ngraosang tiang bakti, kéwala trikaya sing saja. Nggih, panguntat ngatur, titiang ngaturang suksma, kén Ratu Ida dané sareng sami, menawi wénten iwang titiang lungsur agung rena sinampura. Ngiring lestariang seni, adat, budaya, agama duéné ring Tojan, pasawitran, pasemeton ragané sampun becik, mangda sampun ning raga usah aji kéteng. Suksma, panguntat ngatur, titiang ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Sisian, sisian dadong ejak makejang. Mangkana juga sisian, sisian sira Hyang Sinuhun Dayu Datu wus ningkat kunangan tiang pangliakan. Laparak, laparak kaya mangké, pedekatang kila, pedekatang kila lawan sira Hyang Sinuhun. Lumaris! Sira! Nah, lautang, lautang, lautang tangkil Nyai ajak makejang. Pang saja Nyai ajak makejang dadi sisia né subakti lawan sira Hyang Sinuhun. Lautang, lautang. Matur, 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 matur ring Ida Hyang Sinuhun Dayu Datu. Aksi sembah baktin sisiané sami sampun napak iriki ring ajeng Ratu Hyang Sinuhun. Napi, napi mawinan Ratu naung sisiané makasami, durus, durus apa wacana Ratu? Nana, para sisia prasama. Bebek kakene kanang karnan tekalih mangkin doang. Nah, jadi gini, lautang-lautang melang madingahan jani bawa sida Hyang Sinuhun. Enak mangké mapan kita sampun ana marikanang Sétra Gandamayu. Lah pepareng angarangsung kunang Betari, angarangsung kunang Berawi. Ané suba liwat pepelajah ning liak dini di Bukit Mumbul sing ada lén. Mula lakar Sekar Ngasuh Gunang Berawi, suba pada panggih dini ada di Sétra Gandabayu. Kénten pangandikan Idané, kénkén Nyai. Tahu tak? Aku sedana kasidan, ya ada angebug ikanang jagat Gunung Kawi. Tetujon sing ada lén. Suréh suba nantang I Dukuh Seladri, indik kawéntenan Idané dini di Bukit Mumun. Jani lan kénkén betih, pang sida uwug-uwug ditu di Gunung Kawi, padukuhan I Dukuh Seladri. Kadi amparan kéto. Men kénkén, kénkén, kénkén. Nyak, nyi, nyak, nyak. Matur, nyi. Titiang gumanti ngiring Ratu, makasami tan wénten tiwal ring kadi pangandikan kénten atur sisiané, durus. Yan mangkana lila ritual sira Dayu Datu, enak pada gelaraken kanang kegelaran kesuang-suang. Ulian atur nyi Garjita, Garjita idep-idepné lah. Datang. Saking sisia prasama. Anungalaken ikanang cenana. Yata anglaraken ikanang aji pangiwa. Nah, sisia lautang, lautang, lautang kéngkéna. Nah, kéto, kéto, kéto. Ané cén madan Darma Pangiwa.